À l'inconnu nu, 18. 10 jours, 10 ans, dans un voyage au long cours, la mer mêlée au soleil, c'est l'éternité. L'horizon luit, mais ne fuit. Tous les hommes sont pareils, et toutes les femmes, sauf dans la conjonction des lignes du destin. Les corps nus appareillent vers les mêmes plaisirs. Pourtant, nul n'est pareil à toi, même au cœur de la nuit, quand rien ne vient signaler la couleur de ton œil, ni la nuance éteinte, peut-être teinte, de ta chevelure. D'autres sens prennent la relève, le goût de ta langue, la langueur de tes seins, la rondeur de ta hanche, la moiteur de ta main. Et sur nous ce grand filet qui roule en tous sens l'amertume des marées mises à nu, pendant que clabaudent nos pensées captives. Volée, voilée, volière des brumes, plume, cri de goéland messager des migrations, grand envol d'oies sauvages dans la longitude du sud, déclenché selon l'heure de l'horloge cosmique, les oiseaux dans les nuages, les humains dans les échouages, chacun cherchant les bouées de son destin dans l'éclat du matin. À l'inconnu nu, 19. Millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur, poète pleurant sur les désastres. D'un abstrait mouchoir, l'avenir ne sèche pas tes larmes. Voici venir le temps des assassins, disait-il. Ce temps est venu. Ton corps nu, rempart du plus beau rêve, érige en vain ses créneaux contre la cruauté du monde. Tout est toujours futur, sauf les alarmes de celui qui voudrait se terrer dans ton corps comme dans un abri souterrain enfouissant toute ville, toute vie, pour renaître. Millions de vrais corps, ô future vigueur, je vous évoque. Multiples rencontres, peau sans frontières, acquiescement de l'être au plaisir d'être, tabou, moulu, rompu, résidus de religion, de tradition, jetés hors du petit carrousel des villages où se musiquent les faux mages. Les sages-femmes savent reconnaître l'enfant. C'est à leurs mains que je confie l'avenir. Toi, tu es mon amie présente. Je te regarde dans les yeux, sans songer à la mort. Jeune femme, c'est ta victoire pour maintenant. Je t'aime pour ce présent, ton amour du présent. À l'inconnu nu, 20. Se dénuder, poème, parole d'un corps langage sans lange. Apparaître sous une seule apparence, proférer sa seule présence sans oripeau. Peau, dimension du naître et du désiré, proximité de l'être, fleur, géranium, pubis, poil. Petite pendeloque de l'homme, gland, petite crevasse de la femme, vagin clitoris, urètre pour l'évacuation des eaux. Simple anatomie. Pourquoi tant de mystères depuis tant de siècles sur ce qui fait fructifier la terre en garçons et filles, pendant que les efflorescences du monde végétal déploient leur fascination de pétales en des jardins que butinent toutes les abeilles. Tu es nu devant moi, et pareillement je le suis. Enfin le dialogue élague l'éloge ou le blâme. Nos corps dialoguent sans qu'un seul mot soit dit. C'est maintenant seulement que je peux te dire oui sans feinte, que je sois ou non dans ta fente, non pas te posséder, mais glisser en toi sur la pente où se jouent nos destins temporels. À l'inconnu nu, 21. Orgasme, dit-il, dit-elle, orgasme de barbarie. Les grandes marées couvrent toute grève. Nous sommes en pleine poésie, pré-fontaine, à ras du sol de l'herbe et pourtant jaillissant. Jouissance belle comme truite hors de l'eau, comme frondaison d'astre en la voie lactée, comme agitation de loutre au fond de la rivière. Le paysage gire et gicle, remous et remuement argenté des poissons. D'où viens-tu de si loin, toute liquide, vérité sortant du puits?
La mère amour ne t'a donc pas noyé dans les frayeurs du corps profond, là où jette l'encre l'homme enfin délesté de son amour-propre. Toutes les nuits je suis dans ton sillage, sirène, toi toujours la même, et pourtant différente. D'un corps à un autre, mon désir tangue, tout comme le tien. Pourtant, aux eaux vertes du matin, le multiple mirage de ta face tremblote et me trouble, car la nue dans la rade signale l'inconnu nu. La vague divague, dit-elle. À l'inconnu nu, 22. La chair est triste, hélas, et j'ai lu tous les livres, disait-il. Fuir vers le suicide beau, mieux vaut prendre le bateau ivre pour voguer vers tous les ports, vers tous les corps qui se balancent dans les anses, livres de livres qu'une part de leurs secrets, de même les femmes. Toujours feuilleter, lire, délire, nouveau relire, réécrire la phrase, le texte, découvrir des horizons, des mots jamais dits. Le couple sans plume et s'interroge sur sa naissance, sur son voyage. Migration, désir pluriel des oies sauvages, désir sauvage des oies blanches. Jeune fille, tu me comprends, j'espère. Le désir d'elle l'empeine au désir d'elle pour connaître tout l'empan du monde. Je plonge en moi comme un goéland magique à la recherche de ce qui me fait vivre. J'émerge de la mer violette avec un enfant dans les bras. Ce songe, car c'en est un, me repousse au rivage de la femme qui feuillette un livre de chair assouvie. Vie.